África, muitos anos atrás. Boas pessoal, nhos seja tudo bem-vindo no nosso canal África Muitos Anos Atrás. Minha nome é Divin Guerreiro, hoje nessa ali que é para me proporcionar nós um vídeo épico e nostálgico. Antes de tudo, queria pedir para nós subscrever no nosso canal, também para nos deixar aquele like que está a ser tão importante para o engajamento desse grande vídeo. Se não sabe, Cabo Verde é teu concheiro no mundo através de sua música. Embora que hoje em dia nosso Tubarões Azuis faz teu sucesso, onde que de certeza nos está a ser muito mais concheiro através do nosso futebol. E sem muitas delongas, que a não sabe fala de Gil Semedo, que é que está aparecendo na trava, onde que sabe cita top 10 melodias épico desse grande músico cabo-verdiano e pessoas de salienta horas que você fala de melodia, não tem a ver com músicas em si, onde que está engloba, por exemplo, letras, entre outros. É mais para a parte de arranjos e instrumentais. Por isso, sem muitas delongas, não vai para vídeo hoje. Tópico das melodias épicos de grande músico cabo-verdiano Gil Semedo. Na top 10 não tem arranjo de música Rabola Bucarambola. É pessoas, essa música ali é um de que me mais gosta na minha vida inteira. Se calhar sempre da fã, mas minha fã número um dessa música. E ainda o que não ouve essa melodia épica, é coisa que é contagiante e tá fazer viagem no tempo e lembra momentos bons vividos que infelizmente já nunca tá volta a viver mais. Na top 9 não tem arranjo ou simplesmente melodia da música Verdade. É, pessoas, parece que iam fazer alguns viagem no tempo. Ele dispensa comentários mesmo. Essa grande melodia é um algo também épico e nostálgico que de certeza alguns que está ali já emociona. Na top 8 não tem arranjo de música Cana. É pessoas, recordar e viver, esse ali também mais um que te dispensa comentários, né? Logo no início, aquela melodia épico, aquela melodia sabe e nostálgico, que está fazendo viagem no tempo, de certeza. Então na top 8 não fica com melodia de cana. Na top 7 não tem arranjo de música menina. É pessoa, a melodia ali também, ele dispensa comentário. É uma melodia épico, nostálgico e contagiante. Pessoas, o bom mesmo de músicas antigas é que as melodias lá, que é contagiante e cativante, tá fazer eu ficar preso eternamente na músicas antigas. Na top 6 não tem música X-Hot. Meu coração está magoado. É pessoa, nunca muito bom na inglês, mas título daquela música lá, da deixa ali sim, estou e pessoas, esse arranjo foi feito para o grupo Gilland Perfect, grupo que tinha elementos cima Belmiro Semedo, Vado, Pato, Dina Medina, Gil Semedo. Se não me engano, nessa música ali estava presente vozes cima Belmiro Semedo, Dina Medina e Gil Semedo. Mais um arranjo inesquecível, mais uma melodia épico. A mim particularmente é teu fã desse arranjo. Na top 5 não tem arranjo de música Another Lud Night. É pessoas, mais uma música na inglês, não sei se pronuncia direito, mas pronto, pessoas, melodia dessa música ali também é nostálgico, é épico. Não acredita, mas até dias de hoje ainda há fãs que tá sacuta essa linda obra de arte produzida pelo músico Gil Semedo. Na top 4 não tem arranjo de música Maria Júlia. Múzika li ta dispensa kumentárius. Sima nu sabe, pa munti é midjór múzika já produzidu pa múziku Gil Semedo. Múzika di txeu susésu i pa ten txeu susésu N ten serteza ma tanbe aranjus instrumentais, melodias faze parti ou kontribui pa es múzika li ten un tremendu susésu. Ka é atoa ki é un dus marku di kultura di Kabu Verdi. Nton, na top 4 nu fika ku aranju di melodia da múzika Maria Júlia. Na top 3 nu ten aranju di múzika Nos Mágua. É, pessoas, a própria palavra diz, nos mágua. Se calhar é um dos arranjos mais triste de Gil Semedo, mas também que até fica para trás de um daqueles arranjos mais épico e mais nostálgico. Música é ali que te retrata sofrimento de povos na época. Muitos tá passa fome, enquanto outros tá vive bem. Enfim, nton na top 3 nu tene arranju di múzika Nos Mágua. Na top 2 nu ten arranju di múzika Suzy. É pesoas, mas un ki ta dispensa kumentárius, mas un ki ten melodia épiku, nostáljiku i ineskesível. Pelos vistos, na carreira de Gil Semedo, es múzika Suzy é un dos ki más enkanta fãs arredores di mundu, prinsipalmenti dos palopes. Ta akredita ma até dias di oji há pesoas ainda ki ta vanglória es épiku melodia da múzika Suzy. Na top 1 nu ten aranju di múzika Sweet Honey. É pessoas, kel-li ta dispensa kumentárius, pra mi é un dus, se não melhor mesmo, arranjo feito pa músico Gil Semedo. As próprias visualizações na YouTube e mesmo fãs ta dimonstra com que isso seja um dos maiores arranjos uh, feito. Música romântico, uma música cheia de nostalgia, épico e que até dias de hoje há milhares de pessoas ta sacutal na dia a dia. Pessoal, es li nton foi top 10 melodias épicos di músico Gil Semedo. Comenta na vídeo se falta mais melodias de um outras músicas que bu queria odjaba ali. Comenta também na vídeo sugestão para próximo vídeo. Então, espero que bu gosta. Não esqueça de subscrever na canal, deixa também aquele like e até um próximo vídeo. Tamo juntos. Oh, baby, oh, believe. Nunca sabia se boba, bota supras. África, muitos anos atrás.